avomelezane. Hi guys, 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 hi guys. Muri bwanji. Kwina kuli konse kumene. Oh, Mike, that's here. Muri bwanji, kwina kuli konse kumene muli. Pano ndipasama vita. Unexpected. Ndabwera msiku la lero. So, ndabwera msiku la lero. Okay, guys, muri bwanji. I don't want to play music. I don't want to play other music. Mafandi sele nyimbo atanu. Kumasi Azizi Kingston. Okay. Weekend anu gezi ili bwanje. Tentuzane chilungamo weekend anu ili bwanje. Ngati weekend anu ili bo. Ndizo sangasa kwambiri ndathokoza. Titangwa na 10. Ngati weekend anu ili bo ndathokoza kwambiri. I don't know. Guys, ngati ndikumveka bwino ndiuzeni ndagwisa ntchito mic. So ngati sindikumveka so munduza. Okay. Pali nthawi zambiri zinthu eti timatha ife tokha amene kuyesera like patokha kumaza kuti ife tikuyesera but kumaona nokuti zinthu zina zimene tikuyesera sitikuzikwanisa bwino like maitano like kanko amatha kuona kuti okay fine apa ndikupanga zinthu zanga koma sizotheka apa ndikuyesera kupanga zinthu zanga sizotheka ndipangofuna ndikuchita ni introduce yeah okay yeah I think apa ndikoneka kumbali apa ndikoneka kumbali I don't know kumbali so okay fine sharp yeah so ndimangofuna ndikuchita ni introduce ku zinthu zina like kuti pali zinthu zina zimene anthu ifeyo timatha kuyesera patokha timatha kukhala kuti mwina wake tikuyesera kuti notipezeno zinthu zina moyo mwathu koma zikulephereka so kwa amene timayesera kupanga chinthu china chilichonse moyo mwathu kachimatheka kasichimatheka but congratulations okay kwa amene tili ku South Africa like ineyo amwe ndi South Africa kwa amene tili ku South Africa timayesera hustle timayesera kupanga zindizi kuti no mwina mwake life ikhale better kwa chibale athu ku Malawi guys congratulations kwa amene mukugwira ntchito muli mu shop kwa ina mukugwira ntchito kali pa farm kandi kwa mzungu kama mukugwira ntchito kandi kwa anthu ena onse kandi Mapakistani ma Burundi ma India ndani congratulations kwa anthu amene mukusakasaka maganyu muli ndi mtima kuti musakasake ganyu mukhale pa inu nokha amene independent guys congratulations kwanza tamene muli ku Malawi I have to congratulate yourself chifukwa chakuti nthawi zambiri zimaoneka ngati moyo anthu amene timagwira ntchito kwambiri sitimalemekezedwa like for real kwa anthu amene like kwa anthu amene timagwira ntchito like kudyesa mabanja lese kuti uli ndi ana amapita ku skulu agogo afuna fetereza wina yakufuna izi zimaoneka ngati una kuti anthu atithokoze bwino kwambiri zimavutirako but why zimavuta pa zinthu zonkhona kuti wani munthu samayamika palibe munthu amene uzampeze oyamika 100%. That's one. Number 2, palibe munthu amene azakuyamikire uli moyo mwina soka pamene ukuona is either azakuyamikira kumbali kapena azakuyamikira mu mtima ola azadikira kuti umwalire. Number 3, pa zinthu zonse you have to make sure yourself you are happy. Okay kwa mimi nimakhala ku South Africa like I don't know anyamata ambiri they will be like okay I want to have this especially mwina zovala they will be like okay ndofuna ndivale zovala zokuti anthu andione chanchani. Let me just edit this. Should not be 7 but 8. Yeah, 8. Okay, so kwa amene tili ku South Africa guys, as I said already, congratulations pa china chilichonse chimene timachita no moyo. Komano ndimafuna ndikufunse ndifunso kuti mumadziwa kuti kwa amene muli ku South Africa mukhoza kumapanga drama kugwisa ntchito TikTok, YouTube komanso Instagram. Mumadziwa kuti amene amapanga ma video ngati ineyo Sam Mavita on my personal ndimapanga ma video pa YouTube to get money. Do you know kuti anthu amene amapanga ma video pa YouTube like pa TikTok mumadziwa kuti amalipidwa? Pala anthu ena ambiri ku Malawi amapanga ma video pa TikTok just for what? For fame, you know, just kuti atamike aziwike anthu aziwe, but do you know kuti that is waste of time and data? Okay, it will look like stupid, it will look like it matenga nthawi itali kwambiri, but trust me, one day it will pay. Okay, moyo mwanga I spend a lot of hours in my life
Like I spend a lot of hours, countless time. Like the I don't know. I have to make a video about that. Koma ndaluza ndalama zochuluka, ndaluza nthawi yochuluka, ndaluza I don't know my resources ochuluka just to make videos. And my videos ambiri ndi ma trash, ambiri na delete. Ndilononga ndalama nditapanga chanchani. Why? I wanted to come with something very good and very better. Okay, let me face this way. Okoko right undichita affect. Nthawi zambiri moyo anthu ambiri timachita waste chifukwa chokuti timaganiza ngati una kuti success it have to come through ntchito, success have to come through kaya zinthu zimene tikuchita. Komano pali zinthu zina zimene ndi ma resources abwino kwambiri koma ifeyo tokha timasankha kuchita neglect. Okay, so chimene ndingakupemphera ngati mufuna kuziwa mmene mungapangire bwinobwino ku YouTube channel, komanso mmene mungapangire TikTok, komanso mmene mungapangire Instagram ndi Facebook. Someone is calling me. Oh, I can't ignore this. Okay, fine. Call later. Okay. Kwa mene mungafune chimene mungachite ndicho kuti nambala imene ili pa screen yo, namba imene ili pa screen yo, muchite add ku WhatsApp wanu mupange hi, mulembe makuti add me to the group. Ndikuchitani add ku group ya Sam Mavita TV. Kumeneko ndizifotokoza in details imene mungapangire create YouTube channel. Ndikufuna at least nditakhala ndazinzanga kwana 5 6 okuti akhale ma YouTuber. Muzindifunsa mukakhala china chilichonse. Ndikufuna anthu okwana 5 6 or 10 kumene tikhale team imene tizilimbikisana mu zinthu zochuluka. I have a lot of people, I have a lot of mind and a great mind. Ndimafuna anthu okuti ndigwire nawo ntchito koma sindingagwire ntchito ndi anthu amene sakukonda ma videos pa YouTube. So guys, please, namba imene ikuenda pa screen, namba imene ili pa screen yo, namba imene ili pa screen yo. Tangwesevani phone mwanu mulembe makuti add me to the group ku munditumizire ku WhatsApp ndikuchitani add muzindifunsa una lililonse ndizikuyankhani. Please note TikTok, YouTube amalipira ndalama zabwino and posachoda pa Twitter ikhala kuboleza kwa anthu osiyana-siyana. Now simungainvestise bwino Twitter ngati simukuinvestisa bwino YouTube komanso TikTok. YouTube ndipo yambirira pa wina aliyense like anthu ochuluka. TikTok of course amapereka ndalama kwa makhala 40%, so ndiyo chepa. At least YouTube amapereka 55% kwa creator. So wakusina khutu ndi nasi Sam Mavita TV. I'm signing out. Kwa mene mungakonde uthenga ndomenewo. Thank you so much.